Le crépuscule enflammé s'éteint progressivement sur les eaux scintillantes du Jhelum, tel un cimetière percé. Le jour baisse et la nuit dans son sillage apporte des fleurs étoilées flottant sur l'eau assombrie. Sous l'ombre dense des montagnes, les rangées des arbres déodars apparaissent indistinctement sur la pente. Il semble que l'entière création veuille vous emporter clairement dans un rêve, mais ne pouvant formuler des mots distincts, elle gémit dans l'obscurité à l'aide d'un bruit muet. Soudain, le ciel de soirée a été transpercé par un bruit, une vague houleuse dans le vide vers l'horizon lointain, telle une étincelle d'électricité. Ô faucon volant, intoxiqué par le vent rebondissant, vos ailes créent un rire plein de joie et agitent le ciel avec éblouissement. Cette musique ailée, tel le chant d'une apsara qui a rompu le silence méditatif. La chaîne de montagnes prisonnières de l'obscurité, les rangées des arbres déodars, tous se sont agités, comme touchés par la romance. Je me suis sentie comme si le message des ailes apportait pour un instant le désir de mobilité dans les esprits des immobiles. La montagne a voulu être le nuage absent de Beishak. Les arbres ont désiré pour une fois la liberté de l'emprise de la terre et s'enfuir avec la musique ailée à la recherche de l'extrémité du ciel. Ô ailes suppliantes, les rêves limités de ce soir sont rompus. Une vague poignante les submerge. Le cœur de l'univers sonne avec une note errante. Pas ici, ailleurs. That was an evocation of Kashmir by Rabindranath Tagore. It is said that when this foremost Indian poet visited the valley, he was so captivated by the visual splendor that he sought to paint it for perpetuity through a series of verses. These verses remain as fresh and vibrant as when they were first composed, weathering away the onslaughts of time by man and nature. The Flying Falcon was one of them. The series got to be called Mansi or Off the Mind, and the images remain embedded in the mindscape of even those who have been unfortunate not to visit this paradise on earth. The evocation of Mughal Emperor Jahangir when he first stepped on its soil, "If there is a heaven on earth, it is here. It is here. It is this." The evocation still rings true. Kashmir's unique beauty has been a constant source of inspiration for poets of successive generations at home and abroad. At home, it seems to have seeped into the consciousness of poets, no matter in what language of the land they seek to express themselves. The range is fascinating, as indeed the landscape they seek to portray. These poems have now become unquestionable metaphors for the readers. What's unique about Kashmir's landscape is the variety, the range of the soothingly enchanting visual splendor, which was unfortunately sought to be devastated by some forces of disruption, making thousands of people homeless. But they failed to crush a resilient human spirit, an ethos, a common heritage. The story of devastation that began more than 5 decades ago, soon after the partition of the country, so provoked the doyen of Kashmiri literature, Dinanath Nadim, that he voiced an instant warning note with his immortal poem, "I Will Not Sing Today," the warning poem. Je ne chanterai pas aujourd'hui, je ne chanterai pas les roses et les boulboules, les iris et les jacinthes, je ne chanterai pas ces enivrantes et ravissantes chansons suaves et somnolentes, plus de telles chansons pour moi. Je ne chanterai pas ces chansons aujourd'hui. Les nuages de poussière de la guerre ont volé à l'iris sa teinte. Les boulboules sont réduites au silence par le hurlement assourdissant des pistolets. Les chênes sont un tintement dans les retraites des jacinthes. Une brume a aveuglé les yeux de la foudre, et la colline et la montagne se tapissent dans la crainte, et la mort noire tient tous les sommets de nuages dans son étreinte. Je ne chanterai pas aujourd'hui,
pour le belligérant rusé avec l'échine enserrée, qui se cache pour ma terre. Je ne chanterai pas aujourd'hui, je ne chanterai pas, Nishat ou Shalimar, les chants de pavots et les chutes d'eau, des mélodies douces comme de la soie, de la verte rosée. Je ne chanterai pas aujourd'hui pour la riposte cinglante, résolue, qui se cache partout, attendant une opportunité de flétrir tout ce qui est fleuri. Les roses retiennent leur souffle dans la crainte, le pavot soigne sa couleur, le chant du ruisseau, la plainte d'école s'est tarie dans leur cœur, et le mina sauvage reste sans voix par peur. Je ne chanterai pas le désir ardent du premier amour et les fleurs du nouveau printemps, pour le vent automnal, le poisson crochu dans la poursuite infernale du printemps, le cri brûlant du feu résonne dans chaque forêt. L'homme est hélas devenu son propre chasseur. Voyez le pauvre Narcisse avec les cheveux mal peignés, le jasmin déchiré de la vigne inconsolable, le vent opprime. Je ne chanterai pas aujourd'hui, je ne chanterai pas le travailleur dans les champs de riz, suivant sa charrue, semant, désherbant, repiquant, une chanson à baigner dans la sueur du labeur. Les mauvaises herbes empoisonnées ont bu la vitalité de la terre. Le vol des sauterelles s'est abattu sur le maïs mûr. La sueur sur chaque front se glace par la crainte. Le tourbillon danse la danse du diable. L'herbe s'est défraîchie et saigne aux racines. Je ne chanterai pas jusqu'à ce que la colline et la montagne, le champ et la jachère, le bourgeon et la fleur, le riz rouge et blanc, le chant du col, la source et la chute d'eau, les jardins, les bois et les petits cours d'eau, les ruisseaux, les jasmins et les roses, les pavots, Shalimar avec tous les dons offerts par le printemps, les ojilias et les bourzales, et le ciel embrassant Nanga, Sheshanag et Vajajan. Jusqu'à leur arrivée, je vois dans la crainte, siège et terreur, et l'accomplissement de l'aube qui s'éloigne accueille mes espoirs, jusqu'au sourire de ma chère mère patrie, comme la fleur ou l'innocence printanière joyeuse. But what's so enchanting and visually soothing about the valley? The ever-changing moods of the Dal Lake, the transparent waters of the Litter River, the life on the river Jhelum, the distant snow-covered Himalayan ranges, the tall deodar trees, the maple leaves, the man-made Mughal gardens, the naturally protected meadows. They all find expression through a series of poems that depict one variant landscape through different languages of creative communication. The most significant Urdu poet of post-independent India, Ali Sardar Jafri, sang of Kashmir thus. Cette terre du Cachemire, une image fascinante du paradis, le plaisir du poète. Sur cette terre poussent des rosiers, chaque branche est chargée de fleurs, chaque fleur est épanouie. La terre produit de l'or. La nature répand des couvertures argentées. La brise se levant de la vallée apporte l'intimité. L'atmosphère fait jaillir la boisson divine. Chaque parcelle de la terre expose la générosité de la nature. Chaque pierre est précieuse, mais le destin de l'homme est cruel. Chaque cœur est sacré. Les montagnes couvertes de neige se lézardent avec les bénédictions de la nature. Les perles et les roses se dispersent, mais les fils et les filles de la terre marchent déguenillés. Sous l'apparence de la richesse, les gens vivent comme des mendiants délaissés, courageux dans l'esprit, libres par la résolution, mais prisonniers d'une conspiration tramée par le mal, les traîtres de la terre. La vallée éclatante paraît assombrie par les ombres des mauvais esprits. Les roses se fanent, transpercées par des flèches sur cette terre du Cachemire. Prenez garde, le sang de vos martyrs n'est pas vendu. Vos gratifications ne sont pas volées, les arbres chargés de fruits ne sont pas dépouillés. Il y a un changement dans l'air. Il y a un autre parfum dans les jardins. Un certain refrain mélodique résonne dans l'atmosphère. Quand les chants heureux éclaireront les horizons. J'ai apporté des bénédictions du fleuve Jamuna et du Gange. Toutes les routes mènent à la démocratie.
Chaque voyageur dans cette caravane a la même destination, le même chemin. Ô terre du Cachemire, une image fascinante du paradis. Kartar Singh Duggal is known essentially for his fiction and prose in Punjabi, another northern Indian language. But when he came out of his makeshift habitat overlooking the Nagin Lake in another part of Srinagar one morning, during a visit to the valley, when the guns were silent and the water still, he couldn't help giving vent to his feelings through verse and not prose. The brief poem In Kashmir has deep connotations and almost effortlessly presents a variety of images. De ce côté, sous un groupe d'arbres de chinar, est le camp de ce célibataire. Et devant est le corps nu du lac Dal. Les ombres de la longue soirée se sont par la suite enrichies. Et bientôt il fera nuit. Au loin, j'aperçois une shikara isolée qui glisse lentement sur le lac. Alors que je regarde plus fixement, j'aperçois de l'autre côté une autre shikara, occupée par des amoureux naviguant lentement sur le cœur fatigué du Cachemire, à la recherche d'une rive abandonnée. Et derrière mon camp, un pivert et son compagnon glissent tranquillement dans l'entraille d'un arbre, comme si ce célibataire ne les avait pas vus. The Indian poet in English belongs to no specific region, and that is perhaps why, compared with others, his outlook is both more universal and yet focused and concentric. Shiv K. Kumar seeks a multiplicity of images, latent and invisible, while looking at the famous Dal Lake. The only difference is the waterfront now appears more tranquil, because the artistically built houseboats wear a somewhat deserted look, and fewer colorful shikaras are noticed floating on the shimmering transparent waters. Dal Lake, Srinagar. Est-ce un cristal vierge aux multiples nuances, ou y a-t-il un cadenas sous ces archives désherbées, une certaine chronique de création et de funeste destin? Était-il témoin la naissance de notre premier homme, poisson et flore, et verra-t-il le dernier coucher de soleil quand le martin pêcheur plongera dans ses eaux pour ne plus jamais jaillir? C'est la fin du jour, l'instant de l'embrasement entre rose et églantier, rêve et réalité, foi et négation. Lentement se lève le rideau sur une scène de montagne, surplombant un plateau de lamentation des eaux vierges, comme si ce matin venait juste de sortir de la matrice du temps. La lumière du soleil caresse maintenant la caravane de chameaux des sommets, leurs coups se relâchant, leurs bosses pendillant en haut et en bas, comme l'électrocardiogramme d'un cœur vaillant, en paix avec lui-même. Il y a maintenant des ruptures dans cet instant étouffé, la symphonie des oiseaux, toujours enivrés des rêves de vergers succulents. Tout comme les chinars, majestueux comme des gardiens enturbanés, vaguent à l'aube, leurs feuilles en forme de paume se balançant dans les airs. Le brouillard se lève, se répandant à travers le paysage comme de l'encens. Le soleil patriarcal se disperse maintenant, en 100 rayons, chacun transperçant un amas de nuages blancs, telle une plume endommagée, d'un signe majestueux. La lueur s'intensifie, les eaux bleues de Pan supportent leurs miroirs pour refléter, dans des images inversées, les montagnes, les nuages, les chinars, les oiseaux. Tout se reflète dans cette vision. Perché maintenant sur les marches d'un ghat, à la distance d'un battement de cœur de Hazratbag, j'aperçois des îlots de châtaignes, de lotus, paisiblement immobiles. Quand soudain, plus loin, mon regard se fixe. Quelque chose de sombre approche. Un prophète marchant sur les eaux? Un spectre propulsé par la force lunaire? Non, c'est une pêcheuse, dirigeant sa petite barque avec une rame en forme de cœur, sur les eaux qui clapotent et gargouillent et embrassent, comme elle emporte sa première prise du jour, poisson, foi et résistance. Maintenant, les gargouillements de l'agitation, comme le matin se prolonge par le jour. Les corbeaux croissent, le cri des canards,
Les muezzins appellent. Et sur la place du marché, le premier taxi rentre en action. Heure pour les touristes, étrangers ou locaux, de s'engager sur le lac Dal, comme des sauterelles, à la recherche de shikara. Ainsi, ce lac n'est-il pas un cristal de prédilection? Overlooking the Dal Lake, down the long circular boulevard, are situated the famous Mughal gardens, Nishat, Shalimar, Chashme Shahi, Pari Mahal. Neither vagaries of time nor the persistent onslaught of misguided guns have succeeded in defiling the beauty of these man-made marvels, chiseled out of the otherwise God-created green turf, crowned by the mighty, pristine, snow-peaked Himalayan ranges. Gujarati poet Yashwant Trivedi reflects nostalgically at all those places in and around Srinagar that he obviously visited with his lady love. Whether he looks back longingly on those milk and honey moments staring at his beloved, or the bewitching beauty of the landscape in the poem Under the Icy Floor. Que se passe-t-il quand la mer se transforme en glacier? Je m'y dirige en bateau au-dessus des bois, du cerf doré qui nage dans la mer. La ville noyée de Srinagar flotte sur ma paume. Nous avions l'habitude de coexister, moi, Reshma, toi et tous. Les mâchoires des poissons requins sont grandes ouvertes. Je continue à combattre, tel un vieux Santiago. Je me souviens que le Jhelum coulait avec les contes de mes naissances antérieures, que le vent jouait de l'instrument taranum sur l'arbre orange. Nous dormions dans notre shikara. Ô Jhelum, fleurs et moineaux se réunissaient sur tes eaux paradisiaques. Les colombes blanches avaient l'habitude de voler aux environs. La soie des ailes de la colombe blanche dormait au-dessus des nombreuses fleurs des montagnes. Des champs de Gulmoranyan nageaient sous cette soie. Nous vivions dans le miroir safrané de la source. Dans le champ, la shikara ressemblante à la taille menue de Shakuntala. Le lac Dal ouvrant les yeux de Reshma, les cieux merveilleux s'ouvrant dans le lac au matin. Mais je ne me souviens pas de ce qui pourrait être le désir de Reshma, aussi grand que Shalimar a été conçu. Quand pourrait-elle avoir cueilli le fruit? Depuis, je viens éternellement maudit. Un pingouin s'éloignant de la mer, les ailes réparties, déployées, et au-dessus des voiles blanches de mon radeau, et ordonnées naturellement, je suis complètement éveillée. De l'eau continue à être de l'eau, de ces grandes eaux, mais pas d'autres eaux. Srinagar renfloué des coffres de rayons de lune, contenant des lettres d'amour écrites dans les vies antérieures. Flottant sur l'eau, le Nourjahan parfumé et emporté dans le sommeil, au sein de Jahangir, alors que naviguant sur cette eau, nous existions sur cette eau. Moi, toi, Reshma et vous tous. J'ai préservé ce Srinagar dans la profondeur de ma barque. Que se passe-t-il si la mer gèle quand je pénètre les profondeurs du bateau? Quand mes yeux se ferment, ma barque sera-t-elle prisonnière du glacier polaire? Ou pourrais-je fondre dans un tas de sel? Mais qu'arrivera-t-il à ce pingouin qui vole au-dessus? Quand mes yeux de poisson dissimulés sous le sol gelé transparent commencent à bouger. Que se produit-il quand les mers gèlent? Chinar, or the maple leaf, is an inseparable part of the Wales landscape and only found selectively elsewhere in the Himalayan greens, or for that matter, in any other part of the world. The withering away once imposing presence in the middle of the Dal Lake cluster of 4 trees, lovingly called Char Chinar, with boats encircling around it captivating the tourist, changes its hues and colors with the coming and going of seasons. A whole garden of the chinar trees lovingly got planted by Mughal Prince Dara Shikoh on the road between Srinagar and the breathtakingly picturesque Pahalgam is a nature's lover haunting delight during autumn. Keki Daruwala, a foremost Indian poet in English, records the falling of the rust-dry maple leaves. Le chinar confronte le coucher du soleil avec son propre crépuscule. Vous pouvez entendre le bruit des feuilles paisibles. N'est-ce pas ce qu'ils appellent la pluie sèche? Cette neige tourbillonnante, les papillons de nuit tombent de la branche vide de sève, dans l'œil du lac et l'œil ruisselant de Jhelum. Il vous tient,
ce feu mourant, qui répand lentement le feu. Les résidus de rouille sans le cliquetis du métal. Un vent descend sur l'arbre, et l'œil ne peut pas suivre chaque morceau de bronze sectionné de la crinière du géant mourant. Chaque géant serre les points absents, le meilleur de lui, sa plus ample dérive, la flamme et sa chute. The heavenly quiet of the valley began to shake somewhat in the end years of the 20th century, and this started to affect the people of Kashmir like nothing before. The unique bond of camaraderie, popularly called Kashmiriyat, somehow got breached. This phase of militancy was initially directed at the minorities, though gradually even the dominant population of the valley began to feel its bitter taste. Dogri poet Padma Sajdev is renowned for her sensitive evocation of reality in a most lyrical manner. In her long poem, My Kashmir, she fondly, though unhappily, takes a look at the valley that has been an inseparable part of her consciousness from her very childhood. Prête-moi tes ailes, ô oiseau riche de nuances. Je voyagerai au Cachemire, volerai au-dessus de la chaîne du Pir Panchal, les arbres de pin, les habillant de bandages calmants. Je regarde des rives abîmées du Jhelum et les fils flottant dans les airs. Les bourgeons doivent avoir fleuri, la neige doit être tombée, les fleurs jaunes ont gelé, l'herbe verte s'accroche fermement au sol. Qui vit? Qui est mort? Quelles sont les nouvelles? Que disent les tombes? Mon Cachemire est devenu un cimetière. Les maisons ont été détruites. La peur a saisi la vallée. Les montagnes ne se plient-elles pas maintenant et se rassemblent? Le lac Dal ne parle-t-il pas? Le fleuve leader descend-il des cieux? La chaîne de Pir Panchal ressemble à une statue. Le Cachemire est devenu un sujet d'actualité. Ces arbres ont été brûlés. Les gens sont confus. Les vents balancent indifférents. Où est le groupe carbonisé de chinar? Le vieillard doit être assis, désorienté, les visages découragés, les chicaras vides, flottant sans but. Laissez-moi prier pour le bonheur de ceux avec qui je veux partager leur peine. Eau de source de Kashmir, ne recherchez plus la raison de votre soif. Ne demandez pas quand vous êtes venu. Que pouvez-vous faire? Combien de temps supporterez-vous l'agonie? Ce n'est pas votre Cachemire, vous ne lui appartenez pas. Laissez-moi voler au-dessus de Hari Parbat, prendre dans mes mains de l'eau du lac Dal, essuyer les larmes du terrorisme, pleurer au plus profond de mon cœur, planer autour du temple de Chankacharya et contempler la vue d'en haut. Les houseboats flottent sur les eaux du lac. En visitant le tombeau du 6e gourou sikh, je me suis respectueusement inclinée à Hazratbal, en priant inévitablement pour le peuple de la vallée. Des yeux absents, des maisons abandonnées, des colonies brûlées, la tête baissée dans la douleur et la honte. Où devrais-je prier? Qui entendra ma voix? Où sont les sons de l'amour, ces passions de camarades? Je suis à la recherche du Messie qui rétablira la gloire de ma mère patrie. Militancy has played havoc with this remarkable spirit of brotherhood. The poet does not understand the language of politics. He only understands the language of love, a language that unites rather than separates people. That was the language that the saint poets of yore left behind for ordinary mortals to sing and emulate. And it seems it is the memory of those thoughts that compelled Malayalam poet K. Sachidanandan to remind the people of the utterings of Lal Ded, the 14th century woman saint poet of Kashmir. Lal Ded speaks against borders. La nuit dernière, j'ai vu un arbre chinar, ses feuilles et branches trembler, saignant par la racine, hurlant et courant. Il était effrayé de regarder à nouveau le lac Dal dans lequel le ciel s'était noyé, qui devenait un fleuve de feu, engendrant des étincelles.
une bête terrible, avec le corps d'un alligator et des visages de 1000 dragons, ses yeux envoyant de la foudre, et les bébés morts suspendus à ses 10 000 griffes émergea du lac. Peu importe où le venin de sa langue fourchue tombait, les frères ont commencé à combattre les uns contre les autres, et le bois de santal et le safran flétrirent en un clin d'œil. Le soleil s'est éteint et les femmes se sont égarées dans la tempête de poussière de son souffle tendu. Les shikaras, qui étaient remplis de lotus, transportent maintenant les morts non réclamés. Il pleuvait des eaux. Shiva a dansé dans la neige sans vie, accumulée sur les ruines. Le son de son tambour m'a réveillée. Ô saints de la vallée, quand nos mots ont-ils jailli de nos cœurs, comme l'eau des cruches à peine cuite. Les sources et les étoiles ne parleront pas à ceux qui croient aux frontières. Je ne crois pas aux frontières. Les grains de sable savent-ils? La terre où ils se trouvent. Les racines des pommiers se rejoignent sous les murs construits par l'homme. Vent, eau et racines travaillent contre le mur. Les oiseaux font tomber des limites avec leurs ailes pointues. Les lignes sur la carte ne peuvent même pas arrêter une feuille sèche. Soyons nous-mêmes des fleuves. Je vois l'obscurité à midi. Nous buvons du vin, assis sur les volcans. Dansons sur le bord des tombes, se perchant sous la lune qui scintille comme les yeux de Nandi. Le rossignol m'a dit que le sang ne connaît aucune frontière. C'est le sang d'une personne qui s'écoule dans celui d'une autre. Quand les deux se rencontrent dans l'amour, alors le sang ne fait qu'un. Et si on le touche avec haine, il s'écoule, hurlant. L'âme n'a aucune race ou religion. La nature allait tout. Le ciel est la gorge d'une Nilkant. Je suis un lac d'un bleu profond. Shiva mon rivage d'un vert sans fin. Aucune barrière en fer, non, pas de haie non plus. Laissez les pluies et les cerfs paître sur toutes les rives. Ô ceux qui essaient de traire la vache en bois, les bras sont faits pour enlacer. Elle qui a conquis l'avarice n'a besoin d'aucune épée. Elle qui a conquis la convoitise, aucun voile. L'adieu au matin vin, où fleurit le relent de sang. L'adieu aux pluies de l'histoire, ce goût de poudre. Revenez, mes vignobles, revenez, mes agneaux, mes moineaux, mes étangs de lotus, les appels infinis venant de l'intérieur du grain de sable. It is amazing how poets use different metaphors to express their feelings of dismay and unhappiness at the turn of events around them. They range from the delicate and soft soul-stirring to the stark, hard, stony, and hard-hitting. But then that is the beauty of poetry, and it is the expression of the same events and situations in different styles that distinguishes one poet from another. Odia poet Sitakant Mahapatra is renowned for the delicacy of his imagery in invoking even the most disturbingly violent situation. And he is no different when he reflects on the needless killings in Kashmir that began to affect even the majority Muslim community not long after the advent of militancy in Kashmir. The Dal Lake winter can even disturb frozen blood. Un fantôme d'un bateau, avec une mince figure ombragée, ressemblant à un dieu, aux avirons, et deux gamins raides comme des fleurs coupées, disparaissent dans le brouillard, silencieusement. Le sommet recouvert de neige dort silencieusement sous les eaux gelées, dans la paix qu'il a connue pour des milliards d'années. Y a-t-il une berge invisible où la mort reçoit des présents de fleurs? Ces deux fils se sont fondus dans l'obscurité, comme la neige immaculée fond, donnant de la boue et neige fondue. Ces petits yeux n'ont pas de larmes, seulement un regard diminué et assombri, qui menace d'ouvrir en déchirant tous les temples et toutes les mosquées, et défie les dieux qui se cachent à jamais derrière les nuages. Elle dévisage alors que le sang du fils levant macule la sourde et muette colline de neige. As if not to be left behind Sachidanandan and Mahapatra, Kannada poet H.S. Shiva Prakash looks at the unfortunate events in Kashmir
floating in the distant skies in pursuit of words and expressions to depict the changing landscape aptly called Valley of the Gods and made home by poets, philosophers, saints and scholars. Kashmir has been depicted in the ancient Indian Hindu texts as an abode of learning, and even in the later day, after the arrival of Islam in the 15th century, the scene of love and brotherhood remained unchanged, a change that misguided forces sought to bring in the last 14 years. Pulsations by Shiva Prakash depicts the mood and the concern spread by the cover of unending darkness. Parfois comme un aigle, parfois comme un moineau, toi, un poème comme une ombre, je t'ai suivi, peu importe où tu te sois perché, où que tu planes, j'ai rétréci chaque fois que tu as surgi de la terre. Je me suis élevé, chaque fois que tu es descendu. J'ai mangé l'ombre du fruit, de l'ombre de l'arbre, chaque fois que tu as mangé le vrai fruit de l'arbre réel, jusqu'à ce que l'armée de l'ombre envahisse l'horizon sur l'ouest. Maintenant seulement, le silence des rochers colossaux, maintenant seulement l'inspiration des feuilles mortes. Pour que le désir naisse, pour que la poésie naisse, il doit y avoir l'obscurité. Oui, il doit y avoir l'obscurité. Éteignez vos lampes électriques, vos technologies, pour que nous puissions de nouveau allumer les lampes oubliées du cœur. Il doit y avoir l'obscurité, pour Bhairava, la lumière nue qu'elle danse avant nous. Il doit y avoir l'obscurité, pour que les vallées du Cachemire, pris comme des yogis innombrables, dans la voie d'Abhinava, ne pars pas, ô Cachemire. Vous avez supporté l'attaque des armes explosives d'Indra pendant des siècles. Vous, les sommets de neige, ne tremblez pas à cause des explosions des bombes d'enfants expiègles. Vous coulez limpides, tels les mots de la Lavali. Vous, les ruisseaux d'eau claire, ne soyez pas assoiffés du sang de l'innocent. Vous êtes des paradis, descendant sur la terre. Vous, demoiselles d'honneur des vallées, cachez vos charmes au plus profond de vous, en les retenant tous. Toi, le dernier sursaut de rêve, toi, le Cachemire, ne renonce pas à ta vérité. Écoutez, les premiers cris des nouveau-nés sont de retour dans vos vallées du Cachemire. Renaissez et rejaillissez de vous-même, ruisseaux endormis. La femme qui est venue était la Leshvari. Le bébé réincarné était Hazarat Noureddin Bali. Quand l'aube a-t-elle disparu? Parfois, tel un aigle, parfois, tel un moineau, toi, ô le poème, tu voles encore. Et moi, telle une ombre, je te suis. Misdirected militancy tried to play havoc with the lives of the people in the beautiful valley, leaving no particular community untouched. Whole families started to move to other parts of the country for safety. No aspect of life remained unaffected. Fear gripped the valley, rendering a whole generation of youth jobless. But even in the agony of resettlement and migration, those who fled the valley continued to look back nostalgically and even dream of going back to their abandoned homes someday. A representative poem of such feeling is echoed effectively in Shambhunath Bhatt Halim's Kashmiri poem, What Will You Find There? Que trouverez-vous dans l'endroit de votre naissance aujourd'hui? La terre où la brise légère adoucit les humeurs, une gorgée d'eau fait disparaître la soif. Les arbres ombragés ont protégé les voyageurs des rayons du soleil brûlant. Les chutes d'eau ont chanté des chants divins, les ruisseaux serpentaient à l'unisson. Les faucons surveillaient les nids de colombes, les lions et les agneaux fréquentaient les mêmes réservoirs. Où les vents se sont-ils frayés un chemin à travers les arbres de pin? Les champs de safran ont enlevé le venin des serpents. L'amour a surpassé la haine, les doux souvenirs ont rafraîchi les cœurs. Les religions ont prêché la coexistence, les maîtres et les disciples ont vaincu l'épreuve du temps. L'Aldel et Nunrichi ont tous deux été pareillement vénérés. Abba Khatum et Harnihar
On chantait des mélodies raffinées. L'harmonie et la fraternité étaient des paramètres indéfinis de la vie. Vous avez envie de retourner de nouveau à l'endroit de la naissance. Votre âme emplie d'amour pleure dans l'angoisse. Mais le ciel s'assombrit. Le paradis s'est transformé en enfer. L'aube amène le chagrin. Le crépuscule célèbre le chagrin. Des visages brillants se sont pâlis, comme si le bonheur n'a jamais fleuri. La brise légère est un chaudron ardent. Les eaux claires comme le cristal sont devenues rouges, mélangées au sang humain. Les amis sont devenus des ennemis. Les hiboux ont détruit les nids de colombes. Les forêts profondes pullulent de vers mortels. La poudre se répand partout. Même la mort redoute l'extinction. Les citoyens ont peur de leurs propres ombres. Leur foi devient une victime, baignant les cachettes des rivages avec les dépouilles. Maintenant, dans les champs de safran, poussent des plantes toxiques. La rose noircie erre à la recherche d'une senteur. Les chacals hurlent dans les champs de moutarde. Djeloun ne peut dissimuler les corps inanimés. La chair humaine, et non pas des perles d'eau, se trouve sur les feuilles de lotus. Elle verse des larmes d'angoisse. C'est la brise du matin qui annonçait une fois l'espoir. L'amour et la foi tombent. Maintenant, elle fait couler le sang qui emplit le lac. Des cadenas empêchent l'accès aux maisons et aux cœurs. Comme la nuit tombe et jusqu'au nouveau lever du jour, priant pour que l'obscurité ne revienne jamais et que les fusils mitraillettes soient alors silencieux. La musique chantante a fui la vallée. Les yeux ont séché en portant le deuil des innocents. Tous les temples sont désertés. Les fidèles ont été chassés. Les loups hurlent et rôdent partout. Les corbeaux et les vautours se nourrissent du mort. Même l'effrayante peur fuit. L'homme a perdu peau humaine, assoiffé par l'amour du sang de l'autre. La maternité a été arrachée des seins maternels, impitoyablement assassinée, jusqu'à ce que la piété éclate hors de leurs seins. Les pitons de la haine ont tout englouti. Et pourtant, voulant glisser de retourner à l'endroit de votre naissance, allez, vous devez y aller. Personne ne vous arrêtera. Mais réfléchissez avant de partir. Que trouverez-vous là-bas? The cry of anguish that pervaded the valley was heard in every part of the country. It stirred the soul of every sensitive human being, near or far, giving legitimacy to the claim that Kashmir is and has been a part of every Indian's consciousness. Konkani poet R.S. Bhaskar from the backwaters of Kerala, while sympathizing with the plight of a friend, bemoans his helplessness in his inability to do anything in these lines from his poem, Oh, my friend from Kashmir. Dans le cœur du Cachemire, la pointe aiguisée d'une épée a transpercé, et devant ton front, le baril du fusil est entraîné. Où ressens-tu le bonheur, ou la paix de l'esprit, ô mon frère du Cachemire? Une fois tu as dit, ta sœur bien-aimée tu as perdu. Elle était allée faire paître le mouton, mais n'était toujours pas de retour à minuit. Et dans la vallée de ta terre céleste, tu as trouvé son corps, froid, endormi et enterré dans la neige. Puis un jour on m'a parlé de l'attaque de ta maison en ton absence. Ta mère a été emmenée par les monstres sans pitié. On m'a aussi rapporté l'astucieuse manière par laquelle tu t'échappas. Dans les temps refroidis tout près, tu t'es caché pendant très longtemps, respirant par une tige de lotus avec grande difficulté. Je suis conscient de l'aventure que tu as vécue, essayant de sauver ta vie. Aujourd'hui, tu n'as plus de sœur, ni de mère, ni de rêve. Ce que tu possèdes uniquement est le clair de lune rougi par le sang, les fleurs de sang et les fruits de sang. Pour toi, l'arbre de déodar est tristement un arbre de sang. Le lac d'Al, pour toi, est-il pratiquement un lac de sang? Pour toi, les Shivalings sont des flancs de coteaux. Le Cachemire est devenu pour toi une vallée de sang humain cramoisi. Et ici, je suis ton frère, bouleversé, incapable de venir à ton secours. Apart from being a favored tourist attraction for travelers from both home and abroad, Kashmir used to be a preferred destination for the newly married. Honeymooners thronged the valley, but this traffic came to a near halt when invading terrorists started finding them sitting ducks.
Hindi poet Kusum Ansal spells out the plight of these lovers in her touching poem Honeymoon. Nous y sommes, dans cette belle vallée, deux âmes excitées, perdues dans l'amour, naviguant dans un bateau coloré, comme les autres nouveaux mariés. Touche-moi, serre-moi dans ta chaleureuse étreinte, comme le lac accueille les gouttes de pluie tremblantes dans ses bras anxieux. Touche-moi, comme les doigts d'un jour qui s'éclipse et enveloppe des rêves doux et soyeux dans le rapide virage vers l'obscurité. Touche-moi, comme un mince bout de nuage qui couvre la face de la lune, perdu dans ses plis divins, assoiffé d'un doux baiser. Fusionne en moi, mon amour, pour que la chaleur de ton corps égale mes passions excitées, pour que rien ne se mette entre toi et moi et toi. Où es-tu, mon amour, loin de pouvoir te toucher, de la chaleur de mon corps, de la douceur du couvre-lit, derrière mes paupières fermées? J'ai seulement la vision des armes, pointant des buissons et des arbres, à la place du visage d'une charmante actrice. Laisse ton visage dans mes paumes, éteins la télévision, oublie les répétitions de la guerre qui s'ensuit, ces visages terrorisés, ces chargements des corps morts, des mères pleurant, des victimes mutilées. Chassez-les, faites-les taire, pour que nous puissions être ensemble dans les lits nuptiaux. Oublie la réalité extérieure, oublie les clameurs agonisantes, touche-moi seulement, prends-moi dans ton être, fusionne dans mon âme, laissons nos corps ne faire qu'un, toi en moi en toi. Mais quelle est cette fumée qui envahit notre chambre à coucher? Oh, ne me touche pas, je t'en prie, mon amour, cette attirance physique devient honteuse. Au lieu de la fraîcheur des chutes d'eau, je vois des flammes qui s'élèvent tout autour. Chacune des nouvelles attaques terroristes sépare les amants, fait plus de veuves. Cette réalité annule les passions enlisantes de notre attirance physique. Chaque allée, chaque coin et recoin de la belle vallée brûle, avec les bruits écrasants des assauts des bombes. Les cris d'humanité déchirent les pleurs. Gémissez à chaque mort, chaque perte de foi. Non, s'il te plaît, ne me touche pas, mon amour. Laissons cette soif perdurer. Je ne peux pas rester de marbre aux désirs insatisfaits des femmes mariées. La soif du veuf qui patrouille les allées et faubourgs désertés de la ville. Je ne supporte pas cette douleur, cette agonie. Donc ne me touche pas, mon amour. Ne me touche plus. Although Indian English poet Agha Shahid Ali lived much of his adult years in other parts of the country, and even the distant America, he could not remain aloof from the sounds and the smells of his birthplace. He returned to Kashmir as often as he could. He bemoaned the fact that the exemplary camaraderie that existed between the Hindus and Muslims in his beloved Kashmir had to break under the shadow of guns. This resulted in a series of touching and somewhat haunting poems. Autumn in Srinagar was one of the last poems before his premature death some years ago. Dans nos mains, nous rassemblons les restes d'ombre et le soleil se meurt. Dans vos yeux de pierre, je vois le jour se consumer en cendres. Ô soleil étranglant, dans le bûcher funéraire du ciel. Dans la fumée montante des encens brûlants, le cadavre muet. Le silence naturel des mots battus dans la demeure du mort. Ici, dans cette mosaïque de tombes, je conçois mon tombeau et grave une prière sur la pierre. Mes mains taillant le calme des feuilles mortes, une dernière prière. Les tombeaux frissonnent dans cet automne froissant sous la lune. Si nous avions partagé la poussière, il n'y aurait pas de doute. Une dernière image. Je vois la silhouette venir pour moi, en cette saison qui n'est pas tienne. Une lampe éclaire l'année du bois, dans une pièce poussiéreuse, dans cette obscurité terrible. J'entends les bracelets rompre le rythme mesuré de l'air mordant. Emmène-moi, loin d'ici, de mon propre chef,
avec ma propre compréhension, j'ai rassemblé les feuilles pour l'hiver. Normal life in the valley has been so disrupted, it even prevented people from exercising their religious pursuit peacefully and without the fear of guns hidden in the bushes all the way to the places of worship, especially in the far-flung areas of Kashmir. Renowned Sindhi poet Motilal Jotwani pours out his anguish in his short-telling poem, The Invisible Difference. N'y a-t-il pas quelque différence entre la tolérance et l'acceptation, entre l'action et la réaction? Alors pourquoi cette lâche mais barbare erreur tente de cibler une minorité? Pourquoi le militant tente intentionnellement d'arrêter le pèlerinage à la caverne sacrée d'Amarante, un voyage permanent de la foi? Et pourquoi bloquer le chemin aux cieux bleus éblouissants, la vision sainte invisible de la demeure de Shiva? Sommes-nous maintenant devenus si renfermés sur nous-mêmes, ou nous sommes-nous tellement voilés les yeux que nous ne pouvons pas apercevoir les horizons visibles en face? But it seems all hope is still not lost. Kashmiri poet Naseem Shafai feels that even though a return to the pristine is difficult, yet it is not impossible. In a recent poem, A Fork in the Road, while reliving her memories when the distance between the communities was non-existent and all rituals and festivities were celebrated with the same fervor, and she finds in these unforgotten memories a beacon light, a return to the old culture of coexistence that thrived in the Valley of the Gods for centuries. Pas impossible, mais difficile, à travers les longues heures d'une nuit de lune, pour les cœurs aimés, de marcher le long des rives du lac d'Al. Un vol de pigeons blancs aperçus à la première lueur et suivent leur route à travers les cieux bleus. Impossible? Pas vraiment, mais c'est difficile. Au plus profond de l'hiver, enlaçant un camp gris pour se réchauffer et voir le flocon de neige tomber à travers les yeux mi-clos, ou regarder un vol de corbeaux avec la joie démesurée, posé sur les chinars une nuit d'été. Impossible? Pas vraiment, mais c'est difficile. Ou silencieusement, sur quelque chemin de village, une poire à demi mordue, lâchée par un corbeau, ou la vue d'un arbre de rainettes, rougi par le fruit, déclenchant une grosse crise de colère d'un enfant. Impossible? Pas vraiment, mais c'est difficile. Le riz chaud attaché dans un linge et le thé dans un samovar, porté le long du verger d'amandes, ou pendant le ramadan, les petites filles dans le jardin le ramenant à la vie, avec le rythme de leur danse. Impossible? Pas vraiment, mais c'est difficile. Les yeux s'affaibliront aussi dans le brouillard, les voix qui ont rappelé ont été perdues depuis toujours. Pourtant là-bas dans les ombres se cache une branche sur la route, où quelqu'un peut-être nous fait un signe. Impossible? Pas vraiment, mais c'est difficile.